Wiecie, jak się komuna skończyła, no to ludziska zaczęli rajzować, a Ślązoki też. No i taki jeden hajer, co się tam na tej grubie narobił, dużo pieniędzy zarobił, postanowił się lajsnąć taką piękną rajza do Afryki. Był tam 3 tygodnie, no i tego kamraty, jak już się wrócił nazad, to się z nim trafili przy piweczku, no i padają mu, o sprawie, no, jakżeś to tam był, no byłem na safari, ale nie na takim safari, co by tam szczelali do rozmaitych zwierząt i no my to tak knipsowali, wiecie. No i widziałem zebra. Zebra? Nie godę, a co to jest zebra? Jak wygląda zebra? Wiecie, jak wygląda konia? No, to zebra, to jest genau jak koń. I no, tak choby go w to posztrajchowo w takie poski, a ten łogon mu zestrugał z tego włosia. Patrz, tyś to fajnie widział. A coś to jeszcze widział? No, widziałem lwa. Nie godaj, lwa. A jak lew wyglądał? Wiecie, jak wygląda koń, nie? No, to ten lew wyglądał genau jak koń. I no, koń samo tako grzywa, wiecie, tak się ciągnie, a lew bo tako rozbujano tak grzywa, nie ma kopyt, ino ma pazury i ten łogon to ma też zestrugany, a na końcu to ma ino taką kulka. A, to już wiemy. A coś tam jeszcze widział, coś tam jeszcze sknipsował. No, widział, że żyrafa. Nie godaj, żyrafa. A jak wygląda żyrafa? Wiecie, jak wygląda koń, nie? To się przedstawcie konia, któremu ktoś kark naciął do 3. piętra, wziął mu uszczyk tak grzywa, ale za to dał mu takie małe rogi i ten łogon mu też tam ostrugał i zostawił ino taki pędzelek. One tam wszystkim zwierzętom te łogony strugają, ale na ta sierść to zrobił takie placki, choby tak wziął w to krowiego placka i tak, taki muster zrobił. Ona to chyba nie fajne to jest. No nie, ona do 3. piętra sięgnie obeżre wam kwiatki. Aha. A coś tam jeszcze widział? No widział, że krokodyla. Ona, krokodyla? No nie godaj. A jak wygląda krokodyl? Wiecie, jak wygląda koń? No. To krokodyl jest bardzo podobny do konia. I no to tak, aby koniowi użnąć nogi, takie blank krótkie, użnąć łogon, ale ta, wiecie, ta żyć mu tak wyciągnąć, tak blank długo, ostrugać go całego i tak go trochę młotkiem poklupać, co by był taki niezapiękny, te oczy samo wcisnąć na wierzch, bo on też nurkuje, nie? To on musi widzieć, jak on jest. No i ten pysk mu tak wyciągnąć, ale koniowi to się to styknie, bo koń ma też takie długie zęby. Aha. A coś tam jeszcze widział. No wiecie, na końcu, że widział boa. Boa. Co to jest boa? Jakby to wam rzec. Wiecie, jak wygląda koń? To boa wygląda blank inaczej jak koń.